Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. MSI MS16R1 dizüstü bilgisayarınızda batarya şarj problemi yaşıyorsanız, bu rehber tam size göre. Öncelikle, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve güç kaynağından çıkarın. Bu noktada, gerekli aletleri hazırlamak önemlidir. Philips tornavida, plastik açma aracı ve bir temizlik bezi bulundurmalısınız. İlk adım olarak, arka kapak vidalarını sökün. Bu vidalar genellikle 4-6 adet olur. Vidaları çıkardıktan sonra, plastik açma aracını kullanarak arka kapağı nazikçe kaldırın. Kapağı açtığınızda, bataryayı göreceksiniz. Bataryayı çıkarmadan önce, bağlantı kablosunu dikkatlice ayırmalısınız. Burada dikkatli olun, çünkü kabloya zarar vermek istemezsiniz. Eğer batarya çok zor bir şekilde çıkıyorsa, burada küçük bir ipucu verelim, bataryanın yan tarafında bulunan kilidi kontrol edin. Bataryayı çıkardıktan sonra, temizliği yapmaya geçelim. Temizlik beziyle batarya yerini ve bağlantı noktalarını nazikçe silin. Bu toz ve kir birikimini önler. Eğer bataryanızın hala şarj olmuyorsa, başka bir sorun olabilir. Burada zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmeti sunduğumuzu unutmayın, uzmanlarımız sorunun kaynağını belirlemede size yardımcı olabilir. Şimdi, dizüstü bilgisayarın içinde bulunan güç bağlantısını kontrol edelim. Bu noktada, güç kaynağının düzgün çalıştığından emin olun. Güç adaptörünüzü başka bir cihazda deneyerek işlevselliğini kontrol edebilirsiniz. Eğer adaptör sağlam görünüyorsa, dizüstü bilgisayarın içindeki güç devresini kontrol etmelisiniz. Bu işlemi yaparken dikkatli olun, çünkü devre elemanlarına zarar vermek istemezsiniz. Dizüstü bilgisayarınızın içinde bazı bileşenlerin yerini değiştirmek veya yeni bir bileşen eklemek gerekebilir. Bu noktada, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu hatırlatmak isteriz. Bu hizmette, bilgisayarınızı tamir için evinizden alıp, tamir işlemi tamamlandıktan sonra size geri getiriyoruz. Son olarak, her şeyi yerine takıp, vidaları sıkıca yerleştirin. Dizüstü bilgisayarınızı yeniden açın ve bataryanın şarj olup olmadığını kontrol edin. Her şey yolundaysa, bataryanızın artık çalışması gerekir. Eğer sorun devam ederse, tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın. Bu şekilde, tamir maliyetini önceden öğrenmiş olursunuz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.